na ako'y napalit diri sa Iloilo City, guys. Itawag daw nila ni og bitso-bitso. Lain mag-itsura, guys, mura mag naay something, mura man og dagway og tae og tao. Muli tawag nila ni bitso-bitso. Mura jud og dagway og tae og tao, guys. Lami siguro ni kaunon. Mura putang nakakaon ani og tae og tao atong tilawan. Tanawa, guys, mo ni ilang bitso-bitso diri sa Iloilo. Familiar man ko aning bitso-bitso. Pero nga nung ingon ani magdagway mura man og tae og tao. Unta gilahi-lahi po nila gamay ang kulor o ang itsura. Ang mura naman ni og tae og tao atong sulaya ni kaon mura maglami man pud og itsura. Mura ta ni kaon po ni tae og tao.